Tuninga thipa chu kipapi vetsahnan, Gogo tah khat vei khut ga beng hon inge. Amen. Ajeh chu milham tamtah tah thi sanga, eiho dinga domo tah khat athi jong chu, mi 10, mi 100 thi sa, mo, milham thi sanga, phachom jo hin jina chu kipapi nan khut khat vei ga beng. Moreh khopi a hon amu pai lou pen nu khat dan in tuninga Meitei agil jot leuva kap pau chu na. Ka kipah hon behseh a keini u cha hi. Veng lou thei vei hon poi. Na chu chu chu. Naosen nang khut beng sau te, tuninga thipa jin. Chu chu nang khut beng tai. Guys, keiho hi keiho kahi tauvin, thangset kham jong kahi pouvin, oimo kham jong kahi pouvin. Ajeh chu neival jeh a lena ticket kikah gamdang che jong kahi pouvin. Ka genthei behseh uva hitia chu gamdang a um kahiuvin. In lama eimi hon, esan hon akap diu kajah teng lou ka kipah ji dan dan na Go. Keiho na gel le. Eiho, mi khat ahung thi a hile chun sa kichoh a kihon jeng e. Nei le neilou umlou. Dia. Hoilai a bat le tham a kihon la sa kichoh a kine jeng. Tuni a thipa chu ka kipah dan dan gamdang a mu ahi. Ei chu. Na bol hoi mama jeng ve, athat ho chu Pathen in phatthei boh uvin tin. Tua, tu le mabana jong eimi Christian ho, eiho Pathen chate na, ahin sugenthei, alamkai lam ho hi aban ban hin that that jeng uvin tin. Good. Hi hi Pathen mina taonau hi, hapan u, galkap ho hapan u. Amel jong chu aphat lou ti kihe jeng, apoimo chu. Phamai ham. Hitabang bep seu chu, tha achi lou le iti ong. Achi chu kipa mam chu, chu chung khut beng ta. Khut beng ta, khut beng ta. Me, kipa me. Ahoimo, aphalou ho chu tha thu thu ti jeng. Mi that ho chunga kipa thu ga sei o. Adeh deh in. Volunteer ho hi chule lam chom chom a na. Hitia Kuki nam sung ngailu a i galmite ho hin that ho hi, ahin khulhum kei uvin. I galmite a konin sohcha uvin tin, Pathen in phatthei boh uvin tin, thelchang a konin jong hoidoh jing hen. Chutah le tua sangin mabana jong na. Hitabanga Kuki chate, i galmite ho, lamkai ho jouse hi, aban ban in athina diu lampi pha, Pathen in namusah uvin tin hi, aban ban in hin that that jeng uvin ti hi i taona nom pen u hi, hapan hung pang uvin. Hapan u vo, volunteer ho. Vannoi leiset kol kimvel a cheng Zomi Kuki chate jouse, Pathen in umna cheh uva phatthei eiboh peh uvin tin. Tah le, tu chunga Meitei gal jong hi eijosah teu hen, chi hi i taonau ahi. Pao me, salute volunteer ho. Volunteer ho salute.